God bless you as you come. Wetin you bring come for me? Mama, I just said let me come and greet you first. I have not even changed my dress. Hey, but you would have come with the thing you brought for me now. Wetin you bring come? Okay. Wetin you carry come? I brought oil for you. And wetin again? Mama, you've not even asked me how my journey was. Eh? I know say your journey go fine as you fine. I know say you go fine. Wetin you bring come now? And my people, you've not even asked me how dem dey. I know if they are not fine, you go dey cry now. When I know say your people go dey shine like this now. It's okay now. You too, you like what? Fine girl. How your people dey? They are fine. Mama, wait, I dey come. Yeah? Ma go bring your oil come for you. I dey come. You mean I say na only oil you bring come? Mama, I said I am coming. Na only oil you bring come? Wait, I dey come. How you wan fit buy for here? If I bring something wey no go dey within my reach now. I tell you say I no fit see oil for market buy. I know say another thing follow, abi? No be only oil. Eh? Fine girl, put some. Idiot. I tell you say na hunger dey kill me, abi na wetin? If na hunger, no be food you go bring come for me. Eh? Oil wey I fit comot for here, I go buy am. Anywhere wey I go, I go see red oil you buy. You go bring red oil, you travel, go bring red oil, you come for me. As per wetin? Ma dey drink red oil. Abi I get restaurant? You no see better thing bring come. Mumu, bring oil. Make I ask of your parents. Make I ask of your great grandparents wey don die, idiot. Go bring oil. Idiot. Oil no be oil full my kitchen. Mumu. Idiot. Ma hug you. Say you come, you carry oil come. Enweghị isi, ịhụnanya ọgwụ ya chịtara aja o. Aba nọ ya gbuo ajọ ọsọ onye gburu. Oh, landlady. Greetings o. Greetings. Greetings, jare. Modestus abi na Modesta, how you dey now? Fine. Wait o, you see that girl, Chichi? Eh na, I been see two of una, una gel well well. Abi anything happen? That girl wicked o. Eh? This girl travel come here, come tell me say na oil she bring. Say make she go home, go bring the oil come. Only oil. How much be oil? Wey be say if I comot for the junction now, greet person. Una well done o, a bottle of oil. How una dey o, 1 gallon. How your children o, another gallon. How oil wey be say if you greet, they go dash you. She look me like person wey dey hungry. Eh? Na wow, that girl no try o. Mama landlady, she bring you red oil for this present time wey our country dey. You no appreciate am. She try o. Who try? How she take try? Wetin be oil? Eh? How much be oil wey she go try? Bring only, wait, be red oil. That girl no dey try. And that girl dey do olosho. I no go allow that girl marry my pikin. If I see her, I go pursue her. Abi you don pursue am already? No, now, don't worry. When she comes back, I'm going to teach her a lesson of her life. Okay o, my landlady. I dey come. I wan go buy something. Come, come, come. Wait o. You dey come? Where you wan go? I dey come. Now wey I don open mouth, talk to you finish, tell you about Chichi. Now you wan go comot. You no be better pikin o. You no be better person. Something dey worry you. I wan go buy something. You no wan go buy anything. No wonder your hair be like who dey, wetin, which kind colour of hair be this? Abi na malnutrition, abi na caution? No wonder you're looking this way. Eh? Wait, ma ask you. This thing wey you put for your eye, na lashes abi na wetin? Yes. Because I dey see girls dey put am to beautify themselves. My landlady, I dey come. You call me mama landlady. Other people for this compound fit call me mama landlady, I go answer. Make I no use my ear hear mama landlady from your mouth o. You resemble my grandmama. Make you no try, any other person for this compound fit call me mama landlady, I go answer. If I hear am for your mouth that day, you go hear wetin I go do you. Eh? See, na you dey bring bad luck give all the girls wey dey live for this compound. Because as you dey dress, we no know whether you be old mama, whether you be youngie. Eh? You come make them, the good luck no dey come, better husband no dey come. Na old old people dey come ask for their hand in marriage. Eh? Which kind tenant? Do make you pack comot for this compound, make your rent expire, make you comot. Make this girl see road, marry better husband. See the kind, God dey bless people with good figure. See the kind nyash wey God give you. Wetin be that? Which kind, where, how do I, ndị bekee say classify? In which category? Where I go put you to? Na for old mama, abi na grandmama, abi na yongi? Eh? You dey talk, you dey carry old papa dey enter compound. Na im make you never marry. See your dressing. Put last shift, put one corner, one corner, one dey on top. Mugu. Ọbara ya bụ oke osimiri ye. Ọbara Jizọs bụ oke osimiri. Onye erukpo nwere onwe ya. Ọbara ya bụ oke osimiri. Ọbara ya bụ oke osimiri. Ọbara Jizọs bụ oke osimiri. Onye erukpo. Chichi nwa, wait o, that was so fast. Ah ah, how you take waka, you fly? Mama, but I told you I was going to bring your oil for you now. God will bless you, my daughter-in-law. Eh? Hey! Chimo, hey! All this for me? Mama, this is for you now. Chineke, you pack all this oil you come for me? Hey! Oil full everywhere? Hey, Mama, it's for you. Hey! You see, that's why I love you. My son, na him go marry you. No other woman go enter. Hey! Thank you. God go bless you. Let me help you and keep it inside. Ah, oh yeah, easy o, no pour am. Okay, As you don reach here now, make you no come pour am. You go pay o. Okay. Thank you. Thank you, ma. God go bless you. Good daughter-in-law. Hey, better pikin. Pikin wey sabi how far. Mama. Eh, nwa m. I've dropped it. Let me quickly run and go and cook. I want to go and cook. Chimo, wait o, you want to cook? Yes. What do you want to cook? Mama, it's egusi soup. Ah, wait, wait, wait. See, if you open church, talk, people go dey rush, dey come. Say you be prophetess. How you take know? Who told you? Oh, that's Maxwell's favorite. My pikin no tell you say na my favorite. Ah! Hey! Bring for me o. Bring the one wey go last me from now till tomorrow afternoon. Okay, Mama, no problem. I will. Eh, come o, ma ask you. When again you go travel, make you for bring oil and other things come for me. Mama, but I'm just coming back and I just brought you oil. Why are you now? You've not even started using it. Does it matter? That oil wey you see so, that small thing, when I go don cook two times now, I know how to lick oil now. E go finish. And you know say people too dey beg me things. Na so I dey give people things wey dey my house. Person still come now say, I see say your daughter-in-law don come back. Abeg, I no get oil to cook. I go give am. Okay. Mama, I've heard you. No problem. Let it be very soon o. Make it soon, eh? So that you go go bring like a week's time or a week and 2 days highest. No dey here pass 1 week and 2 days o. Make you for travel bring come for me. Mama, I will inform you when I want to travel. Can I go now? That egusi, mangala go dey inside. Of course. You see how when I see you, when my son bring you come, I know say na you go be my daughter-in-law. Because you know my heart, you know wetin I want. Go cook fast fast bring, yeah? No put too much pepper o. Mama, I don hear. Make the egusi dry, you know say na so me I dey like am. Make e dry well well. Make you pack mangala put. Chichi Beke. Chichi Beke. Go fast o. Mugu. Idiot. Since say na only oil you sabi to bring from your place, you go dey go every week, go dey bring oil for me, make I dey sell and dey make money. Since you no sabi bring another thing come, think say my pikin go marry you? Think say I no know say if you travel, na olosho you dey go do there. When you don do finish, you go buy oil bring come. Make I for talk say you from village dey come. Make my pikin marry you, make I know wetin happen. Ọbara ya bụ oke osimiri. Ọbara ya. Bịa. Modestus. Modescu. What are you doing there? Mode. Make I no catch you, make you do comot from my compound, idiot. Wey you no know wetin good, you go dey bring old papa dey come. Ọbara ya bụ oke osimiri, ọbara ya. Ọbara Jizọs bụ oke osimiri, onye rukpo nwere onwe ya.